How many of una know this man here? Make una look him face well. How many of una know this man? This man na dey trend since yesterday, come reach today so. This man don scatter everywhere. Look this man well. This man na politician for one African country. This man so, e get video tapes wey e take dey dope women. If e dey dope women so, e go on camera like this. E dey dope women. More than 400 videos. I don watch videos, I don tire. This man na dead. Now, look this picture. This picture na picture of the man and him fellow politicians and their wives. Na im dey there so. This man so, e don dope all the women wey dey there. All the women wey dey there so, e don dope all of them. People wife. Both pregnant woman, both him cousin, both him uncle wife, both him brother wife, both him sisters, everybody na this boy don finish for that small country. How many women come remain for the country wey this man never dope? If e get 400 videos wey e take dey dope different different women. I watch video, I tire. I say e get one, eh? The man dey for toilet like this. E put igbola for inside toilet sink, e wan piss. One girl sit down for there. Na the girl put him mouth for the gbola, and na the guy piss everything for the girl mouth. The girl swallow everything. Damn! God abeg. I just dey watch videos, I say, "Kweke, kweke." Oh, but this man do things. Yesterday, na the news come outside. As the news come outside, na dem go arrest am. They arrest the guy, na the guy say, "Sure, whether the women dem wey na dope, wey dey videos, una see am say small girl dey inside, minor dey inside?" The answer is no. Say all of them, they be adult. So they are aware, I no force them. So which matter una get against me? So the guy talk. My people, one of the ladies dem wey be say, one of the ladies dem wey dey for the videos, as e see the news, as e see the news, see videos everywhere, she couldn't take it. Now she let go herself. See the picture here. She let go herself. She let go herself. Family begin dey cry. Family begin dey cry. Say this one don, one of them don take her life like this. Now, if you want to watch the video, you never watch any of these videos wey I talk about so, just comment, "I want to watch it," and I go send one for you. Comment, "I want to watch it," for the comment section. Then share this video, I'll send one for you. More than 400 videos. I watch videos, I tire. Now, wetin I wan come tell you now be say inside these videos, inside all these videos wey this man do so, you see this one? I cut am. Look this picture. I cut am. If you look am well, you go see the man, you go see the girl. Na office be this o. Na the man office o, take dey dope this one so. You see the girl, you see the girl yansh for up. Look am well, you go see the girl yansh or the girl yansh high. All the girls wey be say the guy dey dope, na kpocha kpocha ones. Better better chubby chubby girls dem wey dey get big big yansh, heavy heavy yansh. Na this guy dey dope. The guy dey select them. The guy dey select him women, chubby girls wey fine. See this one. All the videos, if you never watch this one, you dey miss. Na this one na tough pass. This very one, look am well. This one na tough pass. Na be the oga patapata of them all. Now, politician's wife, politician's children, everybody na this guy don dope. Now I come dey wonder, which kind married women be all this one? Married woman, your husband get money, your husband na fellow politician like the man. Wetin come make all these women come go naked for the man wey dem dey dope the man? Not only say dem dope the man, the man on camera dey video you as him take dey dope you. Wetin the man dey tell them? What is it that made all these women fall for this guy? Wetin be the thing? Na that one na just dey burst my head. Now marriages don scatter for that country. Lot of marriages don scatter. Lot of families don scatter. And now, small girl of girl, pikin go dey watch him mama for online wey dem dey dope him mama. Pikin go dey watch wey dem dey dope him mama for online. This one no be shameful act? No be shameful act be this? This na Sodom. This guy na be the Sodom and Gomorrah wey I talk about. Very soon, this world go soon end. Make everybody ready himself. The world go soon end now. This man na be doki king. Both on top water, both for toilet, both for office, both for on top boat. Where this man no take dope? Where? Where? Both inside car. Everywhere na dey, and e dey record everything, and the women are comfortable. Omo, omo, I can't believe this. I can't believe this. If you never watch any of the videos and you like to watch it, comment "I like to watch it" for the comment section and share this video. I'll send am for you now, now, now. Share this video now. I wan send videos for una. Videos full my phone. Videos dey cry like this.